Hola. Hola. Yo soy Milena. Y yo soy Morena. Y hoy vamos a hacer slime. Y bueno, vamos a empezar tirando el pegamento en el bol. Igual chicos, ellos siempre me van a tirándome plasticolas, ¿eh? Tiene una magia, yo qué sé. No, lo que tengo es fuerza. Yo ya tiré todo. Y ahora hay que guardar por si no. ¿Qué guarda? Bueno, vos y yo no. Yo ya voy echándole la pintura. Y ahora vamos a hacer pintura amarilla fluorescente. Parece un pedazo. Sí. Y ahora vamos a revolver. ¿Allí? Sí. Igual después le ponemos más si le hace falta. A mí me va quedando así. Y a mí todavía ni se me hizo, va más o menos. A mí se me está quedando así. Y lo quiero más potente, así que le voy a poner más pintura. ¡Ah, qué chulo! Arre. ¡Ah, siempre me pasa lo mismo! Porque tenés que tener un poco de cuidado. Me parece. Ay, bueno, me da lo mismo. Arre. Y a mí me está quedando así. Ay, le puse mucho. Me pasé. Igual, no importa, va a quedar como que hermoso. Va a quedar como tenga que quedar. Así, nomás, arre. Pues más acá, ¿no te ves? Y si queda feo, bueno, que quede feo. Igual a mí me gusta. Como que... Ahí les mostramos un poco. O sea, el color me está re, pero re... Arre. Pero re que. Hermoso. Vas a seguir poniendo... Le vas a poner... Es que a mí me gustan los colores potentes. ¿A vos, claritos? A mí potentes. Explicarle a los amiguitos que es potente, amiga. Un color fuerte. Nomás le dice, un color fuerte. Un color fuerte. A ver, ¿cómo lo explicarías vos? Un color... Intenso. Intenso. Y si No, de otra manera, porque eso lo dije yo. Y si preguntan cómo, o sea, si preguntan qué es intenso, de ahí que le enseñe la maestra. O la madre. Y bueno, vos que decís que ya le pongamos el activador. Sí. Bueno, y como activador vamos a usar agua con bicarbonato. O sea, ¿cómo se llama? Bórax. Bueno, es bórax, pero acá lo conseguimos como bicarbonato de sodio. Y ya se está empezando a hacer. Bueno, obviamente, si no, no va a ser activador. Me parece un poquito más, ¿no? Sí. Carre líquido, ¿no? Igual tampoco mucho porque va a quedar algo. ¿Quieren? ¡Por fin nos salió bien! Oh. Ya lo arruinó mi mamá. Ahora no lo vamos a poder subir. No lo vamos a subir, Mari. Oh, ¿en serio? Sí, no podemos. Mi mamá ya lo arruinó. Las cosas siguen, misa. Lo editamos. Ah, sí. Ah, ok. Y bueno, acá está, yo le puse un poco más de pintura, de raro. Y lo que sí le voy a seguir echando bórax, bicarbonato de sodio.
Yo creo. Nomás no te pases, porque vos siempre te pasas. Ay, bueno, amiga. Mira, no me pasa. Igual, si tienen en cuenta algo, somos re principiantes. Así que tengan un poco de piedad. Después más pronto vamos a seguir haciendo más y más y más. Ajá, y nos pueden dejar en los comentarios qué quieren que hagamos. Nosotros lo hacemos. Ah, Tampoco tirarnos de un puente, pero sí. obvio. Yo le voy a poner más, ¿tú qué? Sí, mira cómo me quedo. Porque te falta. No te voy a echar en la cara. No soy tan bruta. Ya se empieza a hacer. Ay, me manché. Me manché el pantalón. El mío ya se está empezando a hacer, pero bueno, yo le puse más activador. Que lo pueden usar jabón Ariel o base o líquido de lentes de contacto. Así es el activador. O sea, ustedes tienen que aprender que va la plasticola y después el color que ustedes si les interese. Ajá, el color que ustedes quieren. O sea, tienen colores así. Eso es témpera, o sea, plasticola Con color. Con color. Y también tiene témpera. Lo pueden hacer con un montón de colores. O sea, los que le digo que no se hace falta hacerlo sí o sí con ese... Con este con mismo esa. color. Ajá, porque con todos los colores se hacen. Ajá, es lo mismo, no cambia nada. El mío ya se está haciendo. Pero ponete bórax, amiga. Y ya la. Ay. Como a ustedes como se dan cuenta que a nosotras nos encantan hacer slime. Es verdad. Ya hacíamos slime antes de hacer los videos en YouTube. Pero nunca Se nos ocurrió se hace nos poquito. ocurrió hacer un video. Hace poquito se nos ocurrió. Hace 5 minutos. Literal. Au. Así revolviendo re piola, me salpicó. El mío ya se está haciendo. Parece como la batidora. La batidora. Así tienen que batir. El mío ya se está haciendo. Mira el mío. Y me encanta el color. También. Pensé que bueno querías este color. No me quite que ponga toda esa bolsa allá. Ay, voy a quitar esto con borax porque si no me mato. Tal. El mío ya se hizo. Nomás hay que amasar. Ajá, hay que amasar. Tampoco le tienen que poner mucho activador porque les va a quedar duro. Tienen que ponerle como 5 veces más o menos hasta que le quede. Y después ya amasar. Cuando le quede así, ya más o menos revolves un cachito más y lo tenés que amasar. Ajá. Porque si no le ponen más va a quedar muy duro. Y si se les pega es normal, o sea, como yo, a mí se me pega a cada rato. Es normal, hay que amasar. No creo que le falta. Sí. Está súper líquido. Súper, hiper. Aparte, cuando ven que se empieza a despegar así, es también señal de que ya se está haciendo. Todavía ni un poquito se me despegó. Sí, se está haciendo. Pero le falta más, obviamente.
Si no, aunque revuelvas hasta 1000 años, no va a salir. El mío ya se hizo. Y yo ya le voy a empezar a amasar. Miren, así me quedó. Y al principio se va a pegar un poco, pero hay que amasarlo bien. Igual es normal que se les pegue. Pero tampoco se tiene que pegar tanto. Yo te iba a decir que me pongas más. Pero ahora ni vos me podés poner. Pero bueno, hay que amasar. Ay, se está pegando mucho. Pantalón. Pantalón. Es nuevo. Ay, no. ¡Ay! Ay, no. Ay, desastre total. El mío ya se me está empezando a despegar un poco. Un poquitito. Nada más. Porque está muy pegajoso todavía. Lo tienen que amasar. Ay, se me cayó. Nos hubiésemos arremangado. Vamos, porque ya tengo mangas cortas. Ah, sí, es verdad. No te lo vas a arremangar. Es que Me yo me pongo olvidé que bórax, ¿no? Sí, para... Pero poquito. Ay, Dios. Bueno, tú me tienes que querer. Sí, una cosa es querer. Otra cosa es aguantar. Bueno, vos me tienes que aguantar. El mío ya se está haciendo. Bueno, ya se hizo, pero... O sea, que ya no se está pegando. Uy, a mí. Luchando. O sea... Hielo. Arre. Lo estamos copiando de un video, arre. De una nena que trató de hacer un slime mantequilla. Y no le salió. Si ustedes quieren hacerlo, o sea, tipo, si quieren que hagamos slime mantequilla, buscamos slime a recetas. ciega, todo así. Buscamos recetas y lo hacemos. Y- Bueno, no vamos a buscar recetas de slime a ciegas porque ya sabes, es hacer slime pero sin ver. Y si quieren todas cosas así, El mío ya se hizo. díganos en los comentarios. Y Y quedaron súper bien. ¿Querés que te eche más? como quieran. Porque no se te va a hacer. Pobre de tú. Ah. Yo voy a... ¡Mami! Pero ma, tratamos de hacer bien el video. Y bueno, como ya terminamos los slimes, ya vamos a cortar el video. Chao.